Ҫӗрпӳ хулинче ҫухалнӑ 11 ҫулхи Анастасия Осиповӑна тупнӑ. Шел пулин те, ачан чӗри тапман. Васкавлӑ шырав ӗҫӗсем хыҫҫӑн хӗре вӗлерме пултарнӑ ҫынна тытса чарнӑ. 11 ҫулхи Анастасия Осипова ҫухалнӑ пирки пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫпе Следстви комитечӗн тата полици ӗҫченӗсем пысӑк оперативлӑ шырав мероприятийӗсем ирттернӗ. Гаражсен хуҫисене тӗрӗслеме пуҫланӑ, следствине интереслентерекен ҫынсене палӑртнӑ. Ҫапла вара гаражсене пӑхса тухнӑ чухне унта хӗрачан виллине тупнӑ. Каярах ӑна вӗлерме пултаракана 23 ҫулхи Ҫӗрпӳ ҫыннине тытса чарнӑ. Халӗ следстви малалла пырать, уголовлӑ ӗҫпе судпа медицина, генетика, биологи экспертизисем иртеҫҫӗ.